dep dagiti cellphones wenno intayo ikabil iti silent mode. Iti daytoy nasantuan nga misa, intayo kadkadwaen dagiti nangiyawat iti misa pagyaman da Esmeña Balbin, Mr. and Mrs. Jimuel Sarsa, Bongbong Recaido Jr. and family, ti Familia Heranya, ti pamilya ni Benita Rowe, kastamet ti special intention ti nadaras apan nakaimbag ni Jade Rowe, ti pagyaman ni Erlinda de la Cruz Mayrina, Rofina Passion ken ti pamilyana, ken iti panag-birthday ni Jordan Passion ken Justin Manning, ken kastamet ngayon tayo kadkadwaen dagiti nangiyawat iti misa minnatayda isunda Joanna Alcantara Munar, Luisa Primitivo Andres ken Marta, Bernard Mayrina Senior, Bernardo Jr. and Melma Leo Alamon, Aurora Calalo, Laureno and Enrica Mayrina, Herminio Herana, Brian J. Lord, Kenny Hepolito Balbin Senior. Tumakder tayo kakabsat, tayo makipagrambak iti nasantuan a misa.
butak-tak kay laut pinaimbag na wehintay langit ikan ka. Agya ka o Kristo na ibigapya, agbyag iyapo nga langit kendala. Isa nga lubungan umayag uknoy kenak kayo ken ka karon ken lain nga itan og daga. Rugyan tayo dahiti panagdaydayaw tayo itinagan ti Ama ken ti Anak ken ti Espiritu Santo. Amen. Ti Apo adda kuma kada kayo. Basta kumamen. Kakabsat ita nga Domingo rambakan tayo ti solemnidad ni Apo tayo nga Kristo nga ari ti sangalubungan. Isu ti nang parmagtilubong, pinukaw na ti basol, isu ti ari ti kapya, kinapakumbaba, kinapudno, isu ti ari ti biag. Agkamatalag tayo ken Kristo nga ari. Tapno nga rod maikaritay ang makiranod iti dati na santon a misteryo, bigbigan tayo dagiti basbasol tayo, pagbabawyan tayo ida, yan tangay mamati tayo, ti Diyos manang ngaasi ken managayat. Iti si bababawi anakem kuna tayo, agkon pesarak, iti Diyos aman nakabalin amin, ken kada kayumet kakabsat, tasyak nakabasulak, iti panunot sao aramid ken liway ko. Basol ko, basol ko, basol ko unay. Isu ngagpakpakaasiak ken Santa Maria ngagnanayon a Birhen, kadagiti amin nga angheles ken sa santo, ken kada kayumet kakabsat, ta ikakaasi dakuma iti Apo tayo a Diyos. Kaasyan na tayo kuma ti man nakabalin a Diyos, ket kalpasan ti pan nakapakawan dagiti basbasol tayo, ipan na tayo iti biag nga agnanayon. Amen.
basbason ilubong, kasiyahan na kami. Sika mangita, kadagiti basbason ilubong, awate aday tu'y ararami. Sika sintutugan, iti makanawan ti Ama. Kasyan na kami, Oya iti Diyos, iti kaharian, amay siksika ako, Jesu Kristo, di nasantuan, siksika ni ako, siksika ni kahalwan, itinipuyong Espiritu Santo, iti gloria ni Diyos, Ama. Amen. Iraman tayo pa yung kararagan ti pagyaman ni Rufina, ni Jordan ken Justin, kastamot ti kararwa da pa Luisa, Primitibo, Andres ken Marta. Kumararag tayo. Man nakabalin katagnanayon a Diyos, kinayat mo a pinabaro dagiti amin na parswa iti sidong ti ayayatem nga anak mo nga ari ti sangalubungan. Ispalem kad dagiti amin a parswa iti kinadakes, ket agserbi ken agdaydayaw da nga agnanayon ken ka. Gapo ken Apo Meso Kristo nga anak mo ket Dios. Iso magipagbiag ken makipagari ken ka iti timpuyog ti Espiritu Santo, Dios nga agnanayon nga awan ti inggana. Amen. Ti maibasa na daw ti libro ni Propeta Daniel. Iti parmata kiti dayta rabii, nakita ti maysa kasla tao. Masasideg ket linikmot dagiti olep. Imasideg iti sibibiyag tagnanayon ket naidatag ken kuana. Inawat na sadyay ti panakabalin, dayaw ken tinaarya na panagturay. Tapno agserbi ken kuana dagiti tattao. Ti amin na nasyon, puli ken pagsasao. Agnanayon tu ti panakabalin na, ket dinto agpatingga ti pagarian na. Ti sao ti Apo. Agyaman tayo ti Diyos. Agarin ti Apo, nakawesan iti dayag. Agarin ti Apo, nakawesan iti dayag. Agarin ti Apo, nakawesan iti dayag, ken nakagayan iti pigsa. Agarin ti Apo, nakawesan iti dayag. Pudnunay nga impasdek na ti lubong, pulo sa saan na magunggun. Impasdek mo ti trono mo, Apo, manipod punganay, addakan sakbay ti panangrugi ti panawen. Agarin ti Apo, nakawesan iti dayag. Tilinteg mo, Apo, agnanayon, ket pudno na santuan ti templom. Tagnanayon ngawan inggana. Agarin ti Apo, nakawesan iti dayag. Ti maibasa na adaw ti libro ti paltiing. Ni Yesu Kristo ti mapagtalkan a saksi ti inauna nga anak, anagungar di nagturay, kadagiti ar-ari iti daga. Ay ayaten na tayo ni Yesu Kristo, ket winayawayaan na tayo, kadagiti basbasol tayo, babaen ti papatay na. Pinagbalin na tayo a pagarian, tapno agserbi tayo akas papadi iti Diyos, ken ammana. Maapaip kuma, ken Hesu Kristo ti gloria, ken panakabalin ti agnanayon nga awan inggana. Amen.
Kitain nyo. Umayen ni Jesus, abuguyen dagiti ulep. Makitan to ti tunggal maysa, agraman dagiti nang duyok ken kuana. Dungawan to dagiti amin at tao dito'y daga. Maaramid kumaakasta. Amen. Siyak ti Alpha ken ti Omega. Kuna ni Apo Diyos aman nakabalin amin. Iso nga da ita. Adda idi ken umayto. Ti sao ti Apo. Ti Apo adda kuma kada kayo. Ti pannakaiwaragawag tinasantuan nga ebanghelyo kasin surat ni San Juan. Kinuna ni Pilato ken Jesus, si kakadi ti ari dagiti Hudyo, nagtaod kadiken kada iti asaludsod, wenno adda nang ibagaken ka, insungbat ni Jesus. Ipagarup mo kadi a Hudyo ak, kinuna ni Pilato, indarom da kakanyak, dagiti kailiyam, ken dagiti pangulwen a papadi, anya aya ti inaramid mo. Saan aditoy lubong ti ayan ti pagariak, kinuna ni Jesus. No dito'y lubong kuma, makigubat dagiti pasurot ko, tapno sa anak amayawat kadagiti Hudyo. Ngem saan adito'y lubong ti ayan ti pagariak. Isot gapo na asinaludsod ni Pilato, no kasta maysa ka nga ari. Nasa umon insungbat ni Jesus, daytoy ti gapo na anayanakak ket immayak dito'y lubong, tapno paniknikak ti pudno. Dumngeg kanyak ti siasino man nga adda ti pudno. Ti Ebanghelyo ti Apo. May paiken ka o Kristo. Good morning. Nakakita kayon ti ari? Na kayo nga nagigyan ti Middle East. Nakakita kayon ti ari? Nay nagari ti ulimag. Ari ti ulimag. Nagbuybuya tayo kadagiti pelikula, movies, TV. Ita Middle East also da pailaeng ti kinaari. Iso nga adda ari, adda rena, adda ari, adda rena, adda prinsipe, adda prinsesa, dayet ti mabuybuya tayo. Anya tila nga ti ari, nakakorona, nakasarukod, nakabaston, nakatugaw ti balitok, nakayumat, nakakwentas kayo ti balitok, nakaritos kayo ti balitok, isuna, tanaturay, baknang, anya kanyada ti ari di panawon ni Apo Jesus, gumubat ka, gubatem, abakem, dagajay soldado na, alaem nga adipen, nagbalin nga soldadom tumat, kasjay tumat no agawin na, kasjay ti kinaari. Kadagito Israelita, mano nga tawtawan, nga nagbalinda nga adipen ti ari. Kay di na ipaltiingan kadakwada, nga umay ti maysa nga ari, Mesyas, nga mangisalakan ti
ili nga Israel, kadagiti Israelita, nang namnama da siraragsak da, anya ti panunot da, mawayawayaan kamin, da kamin tumet ti agari, da kamin tumet ti agturay, da kamin tumet ti mangabak. Dahil ti panunot da iti ari. Iso nga di may ni Apo Isusan, ori dagiti pasurot na, ti pagarup da agbalay gi nga mangabak, parmeken na amin, ripuugan na amin akabusor. Iso nga idibaga ni Apo Isusan, maiyawatak ti ima, dagiti papadikin pangulwan ti papadikin dagiti mamaestro ti lintag. Ilan sadak papatayan dak, na naupay dan, anya ti kung kunamet kunadan. Kuna man no ti ari nga mangisalakan kanyami ka, sika, kunami man no mga baktayon. Ngem na nga baklat ta ni Apo Isus, iso da iti ramrambakan tayo, ti tatangal daw ni Kristo nga ari ti sanga lubungan. Haan laangan nga ari ija Ehipto, haan laangan nga ari Israel, haan laangan nga ari ita Middle East, sanga lubungan. Kasano nga maaramid da ito eh? Kasano nga nagbalin nga ari ti sanga lubungan? Kasano nga, anya ko mati pangibasaran tayo nga iso tinagbalin nga ari ti sanga lubungan? Ripuugan na. Tidakas agpay so nangabak ni Apo Isus. Iso ti ari ti sanga lubungan. Kitata iso ti ari ti sanga lubungan, lawagan tayo, ano anya gamin ti kayat tayo nga panagawat. Ndata, Kristo ray, Kristo ari, nagmayat-mat, rambakan tayo kumati parokya. Anyway, amin nga amin nga misa tayo tata, Kristo ari, nya, tayo iso nga ron ti piyesta, solemnidad. Ngarambi natin tayo kayo, adda kumarambak tayo nga kas parokya, ngam aguray kayo man ta, simpaan tayo nga nalaing, tabaka ka ano, dijay pampanunutan tayo nga rambak Kristo ari ka, pangpabuya laeng. Lawagan tayo, ano anya ti kayat tayo nga ibaga no anya ti Kristo nga ari. Uri ka di ipapantayo ijay Burgos ta isuda ti hosti ars diocesan, baka mo di ipapantayo ka pamarang laeng. Lawagan tayo, ano anya ti Kristo nga ari. Lawagan tayo, ano anya ti kayat di puso tayo iti Kristo nga ari. Umuna pinarmag na ti sanga lubungan. Haan nga nang parmag babaan ti pika, bomba, gubat, tagbat. Haan nga di ti panang parmag na. Anya di jay, pinunas na ti basol ti lubong. Idi awampay ni Apo Isus, kas ano ti panang punas ti basol ti tattao idi, di kultura da. Laglagi pan tayo, Hudyo, ti relihiyon ni Apo Isus nga dimakal niya. Oh, Hudyo, nakugit, na idaton ije templo, na panakipiyas-piyasta, ngam nakita na nga adda Madina, ije ko'y pamati nga naggapuan na. Apaya nga adda Madina, kanyada, nalaing da nga agikabisa ti bersikulo, lintag ni Moises, pilaktiris amin nga barabad kada kagayda. Anya da kita ibagbagada, hanggang nga agsidsid dati haan nga nagpisik kukuna, hanggang agsidsid dati awan siksik na, hanggang agsidsid dati dinardaraan, agbuggo nga nalaing sakbay nga mangan, hanggang makikakaidda, no agkabulanan. Anya pa dagitay nakaadado nga no nagligsayon hanggang nga agpapautangan no anya dagitay pampanunutan da nga dagitay lintag na istrikto dati kas nga linlintag ngem nakita ni Apo Isus haan nga maibagay anya dayjay haan da nga ammo ti agayat. Tati ayat laeng kanya da ayatem laeng no ti tao kanasaya at kingka. No kabusor mo, ngipan iti ngipan. Kas jeti kultura da. No binumbada ka, ay ka bumumba ka mat. No tinakaw da tarabong mo, ay palsiitam mo, di manok na. No timangsit, tumangsit ka mat. Day jeti kultura, day jeti pamati nga, agtartaray kadakwada, kahaan nga kasjay ko na ti, insuro na kadatayon ti kina Kristiyano. Binalbaliwan na. Inurnos na dagita nga linlintag. Anya di jay, naglakamo di jay imbaga na duduwa, lintag ti ayat. Lintag ti kinapakumbaba, lintag ti agbyag ti kinapudno, hangka nga agsitsitik. Lintag ti kinamanang nga asi. Kaya dinagunga rin ni Apo Isusan,
Nagwaras ti sa nga lubungan ti kinaari na anya dayjay pinunas nan ti basol, umunaan niya dayjay babaan ti bunyag. Idi nabunyagan hanta datayo nabunyagan tayon kanyada kas ano ti panangikat ti basol kanyada. Kanyada no kayat dati agbabawi mapanda dya sa ango ti templo agbilbilag da dayjay agbado da nakirsang agpulo-pulo dati dapo. Handang agsagsagaysay, agfasting da, iso nga into no umay nga simana no nyo kahit agkumpisar, agtugaw kay tudta kalsada, agpulupul imbes nga pulbos, da punto, tagbabawi kayo kadagita basbasol yo, haang kay mangmangan, habang agpias-piesta dagita kaaruba yo, laman ano di kay agbisin. Kasjay kanya da, ngamhaan kini Apo Jesus, kas ano kanya na, tibunyag, di basol atawid, lawagan nyo man ang tabasol atawid. Abe nga bunyagan nyo, taubing ka kaya na, awang basol na, awang ngurud basol na ng tinawid na. E di ninuno tayo kin kadagita naganak nga si babasol ti siyam abulan, ke dara na, iso nga rumor di ubing si babasol, haan na personal abasol. Tibunyag, dahi ti ikatin na. Tinto ikumpisar mo, dahi to basol mo, personal abasol. Haan nga maikat datan nga mabunyagan, iso intero asa nga lubungan nan adda na bunyagan. Kayat na nga sa uwan agar-arin ni Kristo. Iti intero alubong adda na bunyagan, adda ta ni Kristo. Iso nga nangabaken nagbalay ginagbalinan nga ari ti sa nga lubungan, inwaras na babaan ti sakramento nang runa ti bunyag, Eucharistia, day ti sakramento tayo. Iso nga nagbalay ti ari nangabak, haan nga nabilag, haan nga naturay, haan nga mangagom, haan nga mangagaw ti sanikwa, no di impa ubaya na. Iso dayto ti Kristo nga ari. Kitata dayto nga Kristo nga ari nga kuna tayo, anya bibiyang tayo. Apa nga nairamang kati bunyag? Ay apa nga nairamang kati kinaari ni Kristo? Idilinanaan na tayo ni Apo Padi, iji crown, ito'y lulunan, crown, lulunan ko na tayo dayjay niya. Anya tinaawat tayo the threefold mission, anya dayjay talo nga mission ni Kristo. Kunada di may isang agimong tatay ka, imbaga kinaari, kinapropeta, kunada ka, kina Diyos, ni nagbalinda nga Diyos nga nabunyagan. Kinapadi, na imaldit therefore, di kinaari ni Kristo na iraman ka. Iso nga lawagan tayo, ano, anya di ramrambakan tayo, sika. Sino ti kinaari ni Kristo? Diladawan na laeng nga nakatugaw nga nakakwa. Isimbulo na laeng ti kinaari ni Kristo nga nairamang ka, ti pan nakapaksyat ti basol, iti dayta a kinaari ni Kristo. Nairamang ka iti misyon na mangiwaragawag. Kanudad duma di tayo mauawatan. Ag Kristo rin tayo met Father, huwan ngam lawagan tayo ano anya. Anya nga min ayaday ta, Kristo rin. Anya nga min ayaday ta, Kristo ari. Amom ti kayat na nga sa uwan, nudad duma ka saan. Intayo maki Kristo rin ijay Burgos. Siyempre iso dati ho saan? Oh! Anya ti papanam ijay. Nakasulsulit nga kitaan, mapangkay makikristo rin. Inton ilibot data, blessed sacrament. Agparintumang, aglualo, anya ti obraya. Hey, nakita padi ni Father Arnel. Hello, Father. Father Garrett. Hello, Father. Ni Apo Jong. Mayat mat ang mailiw kayo ng idilblibot garod ni Kristo ga ari, tinasanto na sakramento, sa balimot ti obrayo. Data mo agsel-selfie, data apan agparang ijay. Kasano nga mapangkay maki Kristo rin, di mo maawatan. Kunak nga rodan, kasano mapangkay maki Kristo rin. Ari ti kapya, kinapakumbabatal na, lugan pa ilaang agaapa kayon. Abing handag ngayon raman, kunak man danagang ka, awang pagpletek. Ala ko nga, apang kay magkikristo rin, lugan pa ilaang kaapan, maawatan nyo, di papanan nyo. Anya ti papanan nyo, apan nyo iwaragawag ti Kristo, di ari ti kinapakumbaba, kinapudno, kinamanagayat, kinamanang nga asi. Sino mang iwaragawag?
Ijay laeng Burgos ta iso dati hos, haan. Ito'y laeng haan. Sika. Hamo ekspektarin nga ti mangiwaragawag nga Kristo ni Ari kadagiti ansisit nga data nga kaaro bayaw. Sino mangibaga nga Kristo ni ay Kristo ka Ari datayo nga nabunyagan nakaramang kadijay. Sa dinno pangiwaragawagam. Haan lang nga dito'y unag ati simbaan. Tanagalas nga kitaan hanga maibagay ti kina Kristo arim, no, ti kinaari ni Kristo nga addaking ka, no diti unag ti simbaan, nagsanto ka, rimwar ka, ay sus apo, agtubo mo tadaram kas da remote control na. Haan lang diti unag ti simbaan, umuna ka, iji unag ti balay. Ikarkargatam addakin na pudnod ta. Adda ayat ken kapya, nga uri adda agbasbasol ka kaya yo ti agiinnayat kad agpipin nakawan, agpipin na kumbaba. Ngam no si kati ari-ari ti tangsit, hangkala magikris-kristo rin. Ipagarup mo kasiksikala ti uston, nga kinatangsit mo, na umapay ni kapitan da kanayon da kang idarom, nga kinaman na kiapam, anyala serbi na dahi nga Kristo rin. Nya dagiti pagarian tayo, ari-ari ti ayuda. Kakaasi mo ni kapitan nga maungungtan kada tanod nga para iwaras, nakakarkarit ka, hanggang no trabaho, minsadot ka. Anya mo ti kinaari nga ibagbagam, kinaulbod. Ti ammo maitarayam ti podno dito'y lubong, maswiti ka. Nailawan tayo, mabalin tayo mo ti agpakawan, ikarkarigatan nga palintigan. At damot pa nagbabawi ako nana. Kaya unag ti balay. Sa dino pangiwaragawa, haan lang unag simbaan. Haan lang nga iyan ti aghos. Yung unag ti pagtaengan. Di ka arubam. Mariri na da ka di nga da bagina ka ni Kristo nga ari. Iti pan nakilangan mo ti ka arubam, mariri na da nga rod nga si kaanak na ay bagina ka ni Kristo nga ari. Uray iya tiyandaan. Maririnada ka di nga si kaanak na ka ni Kristo nga ari. Daduma ka, mumata tiyandaan ka, umok ti switik, no, daduma, di mat? Gumata nga man, nanya may sa akila, uwan lasag, nagmaya mga lasag nga isupot na, itong kita amji balayo, tulangkin taba. Iso nga nung mapangkamait, po, dapay nalabsak, Diyos ka, pakawanam, diya ka mo na tayo sa amagki din. Naka-uniforme pa dyan mo, no, kasta si WL, no, apostolada. Nagapo di simbaan, di na pa'y naikat mo di okor na piman, apaw, di tiyandaan, ay, tres! Pinpin na pilit da, tres ka na, haan, amanang, 5, akasi kami, maanya pagapapaan da, balangag. Ipapilit na nga 3-5 kano. Inalalam mo la di libtong di likod ti balayo. Kadi si kaapan agalahan ka gumagatang. Magibabaing ka na kayo no pormi ka pa ay. Kamismisam. Kayan na ta Kristo nga ari. Ngayon na sa dino pangiwaragawag. Amin Kaanom nga iwaragawag 24/7 Haan nga intentional nga, ito'y laang unag tisimbaan ka, agin sisingput ka, after ka ham mga iso, biyag mo madia. Ikarkarigatan ang nga iso tiwagas, tibiyag tayo, nga datayo bagina tayo ni Kristo. Haan nga datay, gapota Domingo, rugrug-yam ti sumingput. Rugrug-yam ti sumingput, ta Domingon. Inton Lunes aging Biyernes aga, apay anya ko man nagdumaan na no talaga nga taon. Narigat mat, talaga nga narigat. Nang runa no marinam mo ti tao nga, itao ka mangirorumangking ka, sit-sitiken na ka, iluglugpi na ka, umingar latamo, de jay lapayag mo, ata ngipon itingipon nga rod. Nga maanggar nga kasya ti kayat ni Kristo. No kinariamon nga si ka, idinabunyagang kan, na imaldit king kanti kinaari ni Kristo, agserbi, asipupudno, agserbi nga haan nga maitantanok ti bagbagina, haan nga mapadpadayawan. No di amin nga aramid ka para pakidaydayawan na. Isungarod nyo sa ludsudan tayo, kasano pa nang iwaragawag mo ti Kristo nga ari, di ka di mangala tayo matiplag tapan tayo iwaragawag nga, Biba Kristo ray, Biba Kristo ray.
Mayat met makatulong. Ngam na may mayat nga sakbay mo apan iwaragawag iji kakita umon aji bagbagim no mariri na da mo lang nga adda ni Kristo na imaldit mo laking ka ni Kristo nga ari. Ni Kristo di na pa'y pinanunot ti pan nakaitanok na kunana ni. No kasta may saka nga ari kunana haan nga ditoy ti pagariyak. Haan nga ditoy lubong ta makigubat da kuma. Dagiti pasurot ko. Haanak ko mga maiyawat ka dagiti Hudyo kunana. Ti pagariyak adijay. Haan na nga pinanunot di pan nakaitantanok, haan na pinanunot di pa'y bagbagi na, ti pinanunot na no kas ano nga maitanok ti dadduma. Dayta ti Kristo nga ari. Iso nga tatarambakan tayo ti Kristo nga ari, nagmayat nga pampanunutan. Sino ni Kristo nga ari? Iladawan na laeng. Dadta na santon amisa, na iranod ka ta bagina ka nga rod ni Kristo. Ni Kristo ti ulo da tayo ti bagina, na iranod ka, idinabunyagang ka, na iranod ka, iti kinaari na. Kinapadi, kinapropeta, kinaari. Nakaraman ka. Itatadar mo, iwarwaragawag mo ti baginahan nga sa bali nga tao si ka. Kaano? Ano mabalbalin ako 24/7? Uri maturog ka kumaa. May warwaragawag ko man ni Kristo nga ari ure itagtaga inap mo. Ti karon ano itagtaga inap mo. Kamkamaten da ka lo kakaasi ka nga agtartara itagtaga inap mo kamkamaten da ka apaya siyempre nagadumo utang mo ano talaga na pud no agbayad ka nga minmet ang ka nga gululbod. Kaano 24/7 sa dino amin ure toy agraman di tiyandaan. Kasano, nalaklak ang iwaragawag ni karkarigatan, nga haan nga intentional nga ni Kristo ti arik, tatangaal daw. Intentional da jay. Ikarkarigatan ko mga iso ti wagas ti panagbiag ko, mariri na da nga ni Kristo, adda dito'y puso. Mariri na da nga ni Kristo, automatic, sika, tao na ka ni Kristo. No, adda ko na tayo, iwaragawag tayo, nagmayat, mapang kayo di ars dayosesan, sakbay kay nga mapan, dadya ko man na urnusan di puson, nasayaaten, ikarkarigatanen, tauray nakapsot tayo, uray man nagbasol tayo, no, ikarkarigatan tayo, wagas ti panagbiag tayo, kaiso dadya pa ito ko nadangarod nga panagbalbaliw. Niso nga no, agbiag ni Kristo nga ari ko na, haan lang ijay flag, haan lang ijay dekorasyon. Agbiag ni Kristo nga ari sa dinno itoy. Sika. Agbiag ni Kristo nga ari ko na iwaragawag mo. Ipahadas mo, ikarkarigatam nga iwaragawag kinkabsa mo. Nalakano kayat yung abiagan ni Kristo. Dadta. Haan nga adayo. Maipari na tayo. Dahil tati misyon tayo, mangiwaragawag kin Kristo. Isugarod ti ari tayo. Paduyak-yak tayo ti pamati, mamatiak, iti may sa Diyos, ama aman nakabalin amin. Ken kadagiti amin na makita, ken di makita, ken iti may sa nga apo ani Hesus Kristo. Bugbog tong nga anak ti Diyos, nagtao diti ama ti sakbay ti amin na tiyempo. Diyos sa nagtao diti Diyos, silaw ang nagtao diti silaw. Napaypay so a Diyos sa nagtao ti napaypay so a Diyos. Nayanak sa ana naman. Diyos sa kasmatlaeng iti ama, ket gapo ken kuana, naaramid dagiti amin nga adda. Gapo kada tayo nga tattao, ken gapo ti pannakaisalakan tayo. Imulog ang naggapo sa dilangit, ket nangala iti bagina iti tiyan ni Birhen Maria. Iti pannakabalin ti Espiritu Santo, ket nagbalin a tao. Kastamet ang nailansa iti krus, gapo kada tayo. Iti panagturay ni Poncio Pilato, nagtutuok ket na itanem. Nang makatlungal daw, kas palawagyan lagiti sa. Imulit sa dilangit, ket si tutugaw iti makannawan ti ama. Umay tumanen as si dadayag, tapno ukumen na dagiti si bibiyag ken dagiti natay, ket ti pagarian na dinto agpatingga. Mamati akmet ti Espiritu Santo, nga apo ken mangmangted iti biyag. Iso agtaw diti ama ken ti anak, ket pagrukbaban ken daydayawen, amay timpuyog iti ama ken iti anak, ket nagsao babaen dagiti propetas. Mamati akmet ti iglesia amay maysa, santa, katolika, ken apostolika. Ipaduyak-yak ko ti may sa abunyag,
apakapakawanan dagiti basbasol, namnamaek ti panagungar dagiti natay, ken ti panagbiag ti lubong a masakbayan. Inte umararaw ti ama tayo sa dilangit, tadinggen na dagiti kararag tayo, ket di na yadayo ti kinamanagparabor na kada tayo ama kasapol, si papakumbaba tayo nga anak na, asumaklang ken mangipaduyak-yak ni ken Kristo nga ari tayo, nga iso nga nagbalin nga tao, babaen ti ayat na dawaten tayo ken kuana tapatgan na dagiti apanggep tayo ket kuna tayo, managayat nga ama dinggen na kamkadi. Managayat nga ama, denggen na kamkadi. Agpaay ti Iglesia, ti Santo Papa, dagiti obispo, religyoso ken laygo a misyonero, tapno kas pasuro tinadyosan na balikas, agbalinda a nasamay, iti panangsaksida ti pagarian ti Diyos dito'y daga. O Diyos, tarabayam ida ket kunami nga agkararag. Managayat nga ama, denggen na kamkadi. Agpaay kadagiti mangidadaulo kadagiti nasyon, tapno babaen dagiti ganwat da, mapaduras ti kapya, may tandudo tinapabaro abiyag ti pamati, ken panaggagayem iti sidong ti Diyos. O Diyos, papigsayem ida ket kunami nga agkararag. Managayat nga ama, denggen na kami. Agpaay kadagiti amin at tattao ti sangalubungan, tapnoy pasnekda ti agdengeg ti naimbag adamag, ti pagarian ti Diyos, ket ipatarusda ti mensahe, ti aginaldaw a panagbiagda. O Diyos, iturong mo ida ket kunami nga agkararag. Managayat nga ama, denggen na kamkadi. Agpaay kada tayo ang nagtitipon ditoy ita, tapno itultuloy tayo ti mangawat, itinadyusa na kinaari ni Kristo, uray no saan unay ang mabigbig ditoy, ken ita, iti paningiwaras tayo ti panagturay ni Jesus. O Diyos, patorden na kami ket kunami nga agkararag. Managayat nga ama, denggen na kamkadi. Agpaay kadagiti patpateg tayo anatayen, tapno mairanod da ni ti pagarian ti Diyos, kas paduyakyak ti kinaari ni Jesus a Kristo. O Diyos, alaem iday tinaylangitan a pagtaingam, ket kunami nga agkararag. Managayat nga ama, denggen na kamkadi. Agulimat tayo antay matdawaten dagiti bukod tayo apanggep. Dagiti panggep ti pamilya tayo. Hintay mo ti karkararagan dagiti kakabsat tayo adimawat ti tulong tayo amay karkararag kadakwada. Kumararag tayo. Managayat nga ama, dinggan na kamkadi, nailangitan nga ama, si tatalek kami nga agdawat itinadyosan na panulong mo, tapno tumanor kami iti kinasanto, ken panagtudyo, iti panangbigbig mi iti kinaari ti anak mo. Awan ka diti panubok amang laped, iti napudno a panangbigbig mi ken kuana, gapo tamakipag-aari ken ka ken ti Espiritu Santo, may sa Diyos iti agnanayon. Amen.
kararag tayo kakabsat tapno da tayo ken dagiti adaton tayo makaayo kuma iti Dios Ama aman nakabalin amin. Ket may paay apakaidaydayawan ken pakaigloriaan tinagan na ken kastamet apagimbagan tayo ken di kadagupan tinasantuan nga iglesia na. Idaton mi ken kaapo ti sakripisyo ama magkapya kada kami ipaay mo kadita ni Kristo nga anak mo ited na ti panagkaykaysa ken kapya iti sangalubungan gapo ken Kristo nga apo mi. Ti apo adda kuma kada kayo. Hasta kumamet. Itag-ayo dagita puspuso yo. Addadan si tatag-ay ti Apo. Agyaman tayo iti apo a Dios tayo. May kari ket rumbeng. Pudno unay may karigat rumbeng annong migat pakaisalakanan mi ada kami iti amin na tiyempo ken disso. Agyaman kam ken kaapo na santuan nga ama man nakabalin katagnanayon a Dios. Gapo ta sikali na naam tilana ti ragsak ni Apo Meso Kristo abugbogtong nga anak mo. Tapno iso ti agnanayon apadi ken ari ti sangalubungan. Iti kasta babaen ti panangisakripisyo na ti altar ti cross ti bagina kas awan tulaw na adaton ti kapya. Itungpal na dagiti misteryo ti pannakaisalakan ti tao. Ket inton mapasukonan dagiti amin na parso iti sidong ti turay na. Yawat nanto itanadyosan adayag mo ti agnanayon a pagarian ti podno ken biag pagarian ti kinasanto ken grasya pagarian ti kinalinteg, ayat ken kapya. Anansata makidanggay kami kadagiti angheles ken arkangheles, kadagiti tronos ken dominasyones, ken kadagiti amin nga ehersito ti langit, ket ikantami ti imno ti pannakaidaydayaw mo, ket kunami adi agsarday. Santo, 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 Iyapo a Diyos, dagiti amin apaswan. Di langit ken dagat, napnulay di pakaiday-dayawan. Sana'y di kamatwan, alaydayan, iyumay ginagan ti Amo. Sana'y di kamatwan. Pudno unay Apo, abiig ka akinasanto, ket sika ti gubwayan, ti amin akinasanto. Dawatin mi nga rod, ti paimo ta espiritum amang pasanto kadagitoy adaton, tapno pagbalinem ket ti paimo ida kada kami, abagi gandara ni Apo mi a Heso Kristo. Isu idi sakbay ayawat na asi aayat ti bagina, tapno agtutuok nangala iti tinapay, nagyaman ken ka, pinispisi na, sana inted kadagiti disipulos na ket kinunana, alaen nyo ket mangan kay amin iti daytoy. Kadaytoy ti bagik, isa may iyawat to, ama ipaay kada kayo. Kastamet akalpasanday di pa nang rabiida na ngala iti kalis, nagyaman manenken ka. Sana inted kadagiti disipulos na ket kinunana. Alaen nyo ket uminom kay amin iti daytoy. Tadaytoy iti kalis ti darak. Dara ti baro ken agnanayon atulag. Iso ama ibuyat to ama ipaay kada kayo ken kadagiti adu at tao. Tapno mapakawan dagiti basbasol. Aramidan yo daytoy apangilaglagip yo kanyak.
Ti misteryo ti pammati. Babaen ti krus mo, yenin ka panagunga, inagamin sa lata, ano puti sa ngalubunga, inagamin sa lata, ano puti sa ngalubunga. Itingarod panangilagip mi ti papatay kan panagungar ni Kristo, idaton mi kan kaapo ti tinapay ti biag ken ti kalis ti pannakaisalakan. Agyaman kam ken ka ta impaay mo ama ikari kami, ngadda ditoy saklang mo katag serbi kam ken ka. Dawaten mi apo tada kami amakiranod iti bagikan dara ni Kristo, pagkaykaysaan na kam kuma ti Espiritu Santo. Laglagi pam kad apo ti iglesia manaysak na piti sangalubungan, kat parayrayom ti ayat na anadyosan. Laglagi pam met ni Francisco a Santo Papa mi, ni Marlo nga arsobispo mi, dagiti amin nga obispo ken papadi. Laglagi pampay apo dagiti kakabsat mi apimmo sayan as inanama ti panagungar danto iti sidong takaasim. Awatem kad ida iti sidong taranyag mo apakakitaan daken ka iti rupan-rupa. Dawaten mi apo tay paay mo met takaasim kada kami. Aramidam kuma amay karikam amin iti agnanayon abiyag. Ket makiranod kam to ken enggasata na Berhen Maria nga ina ti Dios, ninagasat nga Jose nga esposo na, dagiti nagasat nga apostoles ken dagiti amin asa santo, isuda a nakapudno a nagserbi ken kaditoy daga. Makikadwa kam to kadmet kadakwada amang itantanok ken mangidaydayaw ken ka gapo ken Jesucristo nga anak mo. Gapo ken Kristo, si kakaysa ken Kristo ken iti sidong ni Kristo, iti timpuyog ti Espiritu Santo, iroknoy mi ken ka manakabalin nga ama, ti amin adayaw ken gloria, iti agnanayon nga awan ti inggana. Intay umararaw iti ama, ket lualwan tayo ti kararag nga insuro ni Apo Jesus kadatayo.
buhatin mi kan kaapo ta isalakan na kami kadagiti amin a pagdaksan mi. Itdam kada si aayat ti kapya kadagiti aldaw mi kat babaan ti pannulong ta kaasim kada kami. Kan kanayon kumalaeng ngay ti basol mailisi kami. Ti amin ariribok maikanawa kami. Kabayatan ti panangururay mi ti kinagasa tanamnamaen mi. Ken iti yaay ni Jesu Kristo anang isalakan kada kami. Nakabalin kendaya itiyag na tayo nari. O Apo mi a Heso Kristo, kinunam kadagiti apostoles mo, kapya ti ibatik kada kayo, kapya ngaggapo kanyak ti itad ko kada kayo. Saan kada dagiti basbasol mi ti mingmingam, no di kat ti pamati ti iglesyam. Kat kas mayan nurot iti pagayatam, ipaay mo kada si aasi kan kuana. Ti kapya ken panagkaykaysa, si kang agbyag ken agari. Iti agnanayon nga awan ti inggana. Ti kapya ti Apo kan kanayon kumangadda kada kayo. Iti napakumbabakin napnuan ayat apuso, ipaay tayo ti kapya, iti tunggal maysa kada tayo. Kapya kada kay amin, kapya. Adtoy ni Apo Jesus, ti Kordero ti Diyos sa mangikat kadagiti basbasol ti lubong, nagasat tayo anaayaban iti daytoy apadayana. Apo, jak may karingaw may kakanyak, ngam ti may salae nga saom, mapaimbagton to'y kararua.
Kumararag tayo. Apo nataraunan kami iti tinapay amang ted ti agnanayon abiyag. Ipaay mo ka di tada kami nga agragsak iti panang tungpalmi kadagiti bilin ni Kristo nga ari. Mairanod kam to ken kuana iti biag nga agnanayon. Gapo ken Apo Meso Kristo nga anak mo ket Dios. Iso magipagbiag ken magipagari ken ka iti timpuyog ti Espiritu Santo. Dios nga agnanayon nga awan ti inggana. Amen. Maipalagip awan ti training tayo tataapo gapo ta Kristo Rey kadagiti mapan magi Kristo Rey agannad tayo na may mayat na sapaan tayo tapno napinpintas jay panagtugaw tayo ket awan ti kasla jay agannad lata apo nya mag-proceed to jay training tayo no umay nga Domingo apo ti apo adda kuma kada kayo Kasta kumamit ken. agdumog tayo taawaten tayo tinadaga pamindisyon. Timan nakabalin a Diyos, yadayo na kay kuma iti amin na pagdaksan, ket ipaay na kada kayo, asi aayat ti pammagasat na. Amen. Aramidan kuma ti Diyos, asi aanugot dagita puso yo, kadagiti paltiing na, tapno mapno kay to iti ragsak, adi agresat. Amen. At daan ko'y kuma iti nasantuan a kinamanakem, ket tungpalin nyo akan kanayon dagiti bilin ti Diyos, ket magipagtawid kay tumet kadagiti sa santos. Amen. Ti pamindisyon ti man nakabalin a Diyos, ti Ama, ken ti Anak, ken ti Espiritu Santo, bumaba, ket agbati ko mga agnanayon kada kayo, ken iti pamilyayo. Amen. Nalpasen ti nasanton a misa, intayon iti ayat, ken kapya ti Apo. Agyaman tay ti Diyos.